yepi wi. Sonten yu pikin abi tranga ede. Mama, kon yepi unu. Anga ala sakafasi, a so wi e kari yu kon. Fu kon puru yu pikin. Bikasi yu na mama kaba. A so wi e aksi mama fu kon yepi unu. Na baka goro mi dede, pikin e kari mi. Na baka goro mi dede, pikin e suku mi. Nanga saka den pikin e kari mi. Nanga dyendye den pikin e suku mi. Na baka goro mi dede, pikin e kari mi. Na baka goro mi dede, pikin e kari mi. Na baka goro mi dede, pikin e suku mi. Nanga saka den pikin e kari mi. Nanga dyendye den pikin e suku mi. Baka goro mi dede, pikin e kari mi. Na baka goro mi dede, pikin e kari mi. Na baka goro mi dede, pikin e suku mi. Nanga saka den pikin e kari mi. Nanga dyendye den pikin e suku mi. Na baka goro mi dede, pikin e kari mi. Na baka goro mi dede, pikin e kari mi. Na baka goro mi dede, pikin e suku mi. Nanga saka den pikin e kari mi. Nanga dyendye den pikin e suku mi. Baka goro mi dede, pikin e kari mi. Na baka goro mi dede, pikin e kari mi. Na baka goro mi dede, pikin e suku mi. Nanga saka den pikin e kari mi. Nanga dyendye den pikin e suku mi. Na baka goro mi dede, pikin e kari mi. Na baka goro mi dede, pikin e kari mi. Na baka goro mi dede, pikin e suku mi. Nanga saka den pikin e kari mi. Nanga dyendye den pikin e suku mi. Baka goro mi dede, pikin e kari mi. Nanga saka, nanga dyendye. Baka goro mi dede, pikin e kari mi. Nanga saka, nanga dyendye lo. Na baka goro mi dede, pikin e kari mi. Nanga saka, nanga dyendye den pikin e suku mi. Na baka goro mi dede, pikin e kari mi. Pikin e krei nowtu, den no si goro mama. Pikin e krei nowtu, den no si goro mama. Ma yu sa kon now so, pikin e seni kari yu, wi de nyan faro. Pikin e krei nowtu, den no si goro mama. Pikin e krei nowtu, den no si goro mama. Ma yu sa kon now so, pikin e seni kari yu, wi de nyan faro. Pikin e krei nowtu, den no si goro mama. Den no si goro mama. Pikin e krei nowtu, den no si goro mama. Ma yu sa kon now so, pikin e seni kari yu, wi de nyan faro. Mama kon now so, pikin e seni kari yu, wi de nyan faro. Ya yu sa kon now so, pikin e seni kari yu, wi de nyan faro. Pikin no saro, den nyanyan fu nyan. Ai sa de na baka den wati un dundu, a den luku bere diri. Pikin no saro, den nyanyan fu nyan. Ma yu sa de na baka den wati un dundu, a den luku bere diri. Pikin no saro baya, den nyanyan fu nyan. Ma yu sa de na baka den wati un dundu. We, mama, yu pikin de a nowtu. Yu pikin de a nowtu. Kon yepi wi. Sonten, sonten yu pikin abi tranga ede. Mama, kon yepi unu. Anga ala sakafasi, a so wi e kari yu kon, fu kon puru yu pikin. Bikasi yu na mama kaba. A so wi e aksi mama fu kon yepi unu. Na baka goro mi dede pikin e kari mi. Na baka goro mi dede pikin e suku mi. Nanga saka den pikin e kari mi. Nanga dyenye den pikin e suku mi. Na baka goro mi dede pikin e kari mi. Na baka goro mi dede pikin e kari mi. Na baka goro mi dede pikin e suku mi. Nanga saka den pikin e kari mi. Nanga dyenye den pikin e suku mi. Baka goro mi dede pikin e kari mi. Na baka goro mi dede pikin e kari mi. Na baka goro mi dede pikin e suku mi. Nanga saka den pikin e kari mi. Nanga dyenye den pikin e suku mi. Na baka goro mi dede pikin e kari mi. Na baka goro mi dede pikin e kari mi. Na baka goro mi dede pikin e. Odi, odi, odi mensen. Goeiedag, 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 goeiemorgen, goeiemiddag, goedenavond mensen. Alamala fu un de, mi e bari odi, mi e taki odi na nen fu Tata. Obia fu obia, gado fu gado, konfo konfo, kabra fu kabra, profe fu profe mensen. Goeiedag, goeiemorgen, goeiemiddag, goedenavond. Mi e bari un alamala wan bigi odi tide ini a program A Konfo na wi sani. Vandaag is 2 november 2025. Èn tide na a program A Konfo na wi sani wi o taki abra dyari, dyari a konfo, dyari pe yu abi, konfo e sidon, konfo e ankra, konfo e waka lontu, anga dati taki. Ma bifo mi go fara abra a tori, mi wani bari ala sma dape na Sranan kondre wan bigi odi. Te na Para dape, kilometer 38, Masiperowti, Erwin Vient. Èn ala hii sama na Sranan kondre, mi e bari un alamala wan bigi odi. Te mi opo Para, Koroni, Nickerie, Saramacca, Bofo, Brokopondo, Sipaliwini, Drietabbetje, Langatabetje. Te na Lalu, te na Lelydorp dape, kon miti Dorota, Pontbuiten, Frederikshoop, Van Kallenweg, Wintiwai, Livorno Steek. Èn dape na Latour pasi anga den ranguman, anga den abrabrokiman, anga uma, mi e bari un a binnenstad van Paramaribo, mi e bari un alamala wan bigi odi tide ini a program A Konfo na wi sani. En ik groet iedereen daar zo in Frank Guyana. Èn ala sma daar zo in Amerika, Tessa dya ini Miami, odi odi, lespeki nanga sakafasi. En ik groet ook iedereen daar zo in Holland kondre. Dape na Zwolle, dape Lelystad, Hilversum, Groningen, Utrecht, Arnhem. Èn dape wi e go na den Rotterdam sma, den famiri fa den kari en, Bemre sma dape, èn ala den sma san mi no kari, ala den foto san mi no kari, Den Haag, Groningen, ala sma mi e bari un wan bigi odi tide ini a program A Konfo na wi sani. En ik groet iedereen daar zo. België, Lano, odi odi, lespeki koni, odi odi, anga sakafasi. En ik groet iedereen sma dape in Paris, odi odi, Marigate. Anga en mma, odi odi, lespeki grani, en iedereen daar zo na ini Zweden anga Hongarije, odi odi, lespeki na mama fu obia. Mensen, vandaag is niet meer dan ala den sonde, ala den bakana, pe mi e kon sidon èn pe un dape de na ini den Holland kondre, den Europa kondre, anga den Sranan kondre. Mensen, odi odi. En wat mi ben vieren de afgelopen dagen, mi e feliciteri un alamala nanga un moi dei, un nyan, un dringi, of kan dus don gewoon un nyan, so wan fu a prisiri, mi e feliciteri un fu dya uit anga un moi dei. En dan, Den sma san ben abi taki den tyari den lobiwan go na sabana, mi e kondoleri un alamala, èn degene di de na oso e siki of de na ati-oso, un kon betre esi esi, kon baka na mindri un lobiman. Mensen. Odi, odi, mensen, ik zit vandaag hier. A skin weri even, a no weri gevaarlijk, a ben firi weri eerder, maar now mi e firi pikinso moro relax èn a man bun. Èn a man switi. Èn a sani de tu, mensen. Yu sabi san na a sani, te mi e kon sidon dyaso. A de so taki, te mi e bari odi baya, odi, odi mensen, brada nanga sisa, lespeki grani, hè. Nanga lespeki. Yu sabi san na a sani, brada nanga sisa. Sonten, sonten toch. A de na yu fa yu e tyari yusrefi. A de na yu fa yu e denki. A de na yu fa yu e si yusrefi. Bikasi dati na a moro bigi sani, fa yu e si yusrefi. Èn fa yu lobi yusrefi. Èn fa yu e bribi ini Anana Tata. Èn bribi ini yu, want dati na a belangrijk sani. Want efu a bribi no de, toch, brada sisa, arki bun. Efu a bribi no de, dan sonten, sonten, a de taki, sonten yu e denki, ei, ma mi e bribi, of sonten mi e taki, no, mi no e bribi. Ma te a bribi de, èn a switi, èn a lobi de ini yu, toch? Èn dan yusrefi, yu e si ala sani san yu e du, èn ini san yu e bribi, èn san a bribi e tyari kon gi yu. Yu ferstan? Want dati wani toch, yu kan bribi, ma dan wan sei yu no e bribi. Yu kan taki, ei, mi e bribi, ma wan sei yu no e bribi. Èn dati, yu no kan de 50% èn 50% no èn 50% ya. Yu mus de 100%. Omdat san ede, te yu e poti yusrefi ini wan sani, toch, brada sisa, yu e poti yusrefi ini wan sani taki, ei, efu mi go abra watra, of mi swen go abra go a tra sei, mi no prakseri noti, wan sani san mi abi ini ede, mi o swen abra go abra wan sei. Ma efu yu taki no, mi no man swen, of mi o swen, dan mi o drai kon baka, of mi o swen afu, dan mi no sabi afu. Yu sabi, brada sisa. Èn dati na a sani toch. A bribi, a lobi, a brasa, san yu e brasa yusrefi. Want dati na belangrijk so toch, brada sisa. Yu musu brasa yusrefi, yu musu man bribi ini den konfo fu yu. Èn dati na a sani toch, want sonten, sonten wi alamala lobi taki den bigi sama. Te mi e yere a wortu son leisi, a son leisi mi e taki a wortu, den bigi sama. Ma sonten a wortu e tyari wan sani kon tu tussen den, taki den bigi sama, dan yu aksi san, dan pe den pikin sama de. Wi abi bigi nanga sama. Ma san bigi na den granwan. Den taki te den kon, te libisma e taki den bigi sama. A no de, un no, son leisi un no prakseri taki, o, na soso bigi konfo, den pikin konfo no de. Nee, na den granwan, den gaan fu unu. So wi e taki, den gaan fu unu, san ben de bifo, bifo. Yu ferstan? Èn te wi e taki bigi sama, wi e taki son leisi den bigi sama tu, na den konfo wi e kari bigi sama. Ma te yu go poti en ini wan tra fasi tu, den e denki tu, den bigi sama, den bigi konfo. Efu yu fertali en tra, efu yu poti en tapu wan heri tra sani tu, den e taki bigi sma, den bigi konfo. Dan pe den pikin konfo de? Den e libi den pikin konfo, dan so te yu no wani den pikin konfo, want yu wani soso bigi konfo. Èn luku no, brada sisa. Èn dan sonten, sonten, a sani disi toch, mi go denki a sani disi toch. A sani disi, daarom yu abi a sani, a bruya disi san e de toch, brada sisa. Omdat ala leisi te yu go na wan obiasma, a e taki den bigi konfo fu yu toch. Dan son leisi te yu taki a wortu bigi konfo, yu e prakseri, ei, yongu, den konfo, mi na gaan obia, gaan konfo, gaan disi, want den bigi, bigi, yu sabi toch. Ma den sma, son leisi den no e taigi yu taki a no a sani de so. A no taki yu a wan bigi konfo, èn den tra konfo, no, no, no. Èn dati na san son leisi wi son leisi e bruya sani. Want dan wi e denki, wi e go denki helemaal anders toch, dan wi e go denki, ei, wakti yo. Dan, ya, dan a man dati abi den pikin konfo, èn mi abi den bigi konfo, yu sabi toch. Want dan na feti san e feti son leisi toch. Want dan yu e denki now, a obia taki ya bigi, a obia e go taigi yu taki ya, den bigi konfo fu yu. Ma na dati a e bedoel. Na den gaanwan, den konfo san de. A dati den kan bigi, dan lespeki, a wortu de weri bigi. Ma son tra sma e taki ya, a mi abi den bigi konfo fu a famiri. No. Èn wan sani san un sabi toch, brada sisa. Yu no abi pikin, yu no abi bigi. Ala konfo na wan. Ala obia na wan, ala yorka na wan. Yu ferstan? Nana Tata no taki taki, ei, yu na moro bigi wan. Yu na moro yongu wan, a yu na mindri bere wan. Of yu na drinkwater. No. Den alamala abi den eigi sabi. A no trobi sortu konfo yu abi. Yu abi eigi sabi san, den konfo abi den eigi sabi san den mus yepi yu fu tyari yusrefi go na ini a libi, a pasi, kon taki a pasi san yu abi fu waka. Want efu yu no abi a sani dati toch, want dan efu a de so taki soso pikin konfo de anga bigi konfo, dan a o de so taki, ei, wakti, ma pikin konfo, dati betekent den konfo fu mi, yongu, den no tranga. Yu sabi toch. Èn daarom son leisi son sma e prakseri, ei, yongu, den konfo fu mi no tranga, dan den waka go teki sani san den no mus go teki. Of sonten den mag go teki, maar efu Nana Tata no gi san yu abi, san yu wani abi, dan yu mus libi en so. Maar in elk geval, mensen. Maar luku no, brada nanga sisa. A heri grontapu toch, yu abi konfo. Bika alamala sabi taki konfo ben de bifo libisama. Ma furu sma no sabi dati konfo ben de bifo libisama. Èn daarom son leisi, dan a e gersi taki libisma ben de, a fasi fa libisma e tyari ensrefi, a gersi libisma ben de bifo konfo. Yu ferstan? Ma dati no de so. A no de so srefsrefi. Want efu libisma ben de bifo konfo, bifo yorka, dan libisma no bo dede. No, no. Kon taki a libi, a buba disi no bo dede, dati bika den bo abi wan sani, ben feni wan sani taki hori a buba langa. Ma san de tu taki, Nana Tata poti en wan fasi taki konfo abi en ten san mus gwe baka na en posu. San mus gwe baka pe a kmopo, pe a ben de fu ala ten. Di Nana Tata poti en tapu a grontapu. Yorka mus gwe baka pe den musu de. Sabana. Yu ferstan, brada nanga sisa? Èn ala den tra presi. Èn daarom toch, brada nanga sisa, tide na dei, yu abi furu, furu, furu presi pe sonten yu leki libisma no sabi pe konfo e ankra, pe yorka e ankra. Èn daarom son leisi te yu e waka a strati of yu go na wan presi, yu e waka, dan plotseling yu skin gro. Toch? Te den sani dati e psa toch, dan ini ala ten dati yu mus taki nanga yusrefi. Yu mus taki: ai, mi bigi sama, grantangi di un kon hori baka gi mi. Grantangi. No tan tiri, no frede. Bikasi noti no de frede. Bikasi san e psa te yu e go presi, yu doro presi, dan yu skin bigin gro plotseling, pop. Dati wani taki, ini a momenti dati, sonten wan yorka, wan konfo psa, waka psa, of a dape. Dan den bigi sama fu yu e dyompo kon, e meki taki iniwan sani san de a lontu e si den. A dido dido a gro skin e kon, den yu wiri e stap go a loktu, pup. Èn dan san e psa nanga yu, yu no sabi, yu e bruya. Èn dan yu e luku a lontu, ma yu no man si. Ma san sa de a lontu e si yu. Èn e si den konfo fu yu tu. Yu ferstan, brada nanga sisa? Èn dati na a moi sani toch. Efu den konfo wani dati yu mus si san en e si, èn san dape, dan den o gi yu ai fu si. Te mi e taki gi ai, a konfo e meki san e si, o meki yu si. A so mi e taki, e gi ai. Èn dan toch, brada nanga sisa, sonten, sonten toch, efu yu waka go na wan presi, efu yu de bezig fu go na wan presi, yu de a strati e waka, dan plotseling yu e firi taki, ei, wan bigi sma e taki, ei, bra, taki, baya, John, stop, no waka doro. Ma John abi haast, John taki, no, mi no e waka go doro, John e waka go, bam, John fadon, brap, fara doti. Den konfo fu yu warskow John, warskow John, John no wani yere. A sani san ben de pe wakti gi un kande o langa ten kaba, naki gi un trowe brap. Èn son leisi a naki trowe kan meki gi un siki. Taki a doro a oso a kisi wan hevige koorts, omdat son leisi a fasi nomo san a konfo fasi, a sani san ben tapu a pasi fasi en, e libi wan marki na baka. Èn a marki sonten na siki, èn sonten na mama korsu. Sonten yu no man opo iti bedi. Ini den sani dati, moro furu yu e go, yu e wasi wan moi blaw nanga sowtu, of yu e piki wantu wiri, yu wasi yusrefi, taki nanga den bigi sama, èn yu wasi yusrefi, èn luku taki ala sani de na fasi. Èn dati na a sani tu, brada sisa. Wi alamala, wi e si sani, wi e firi sani, ma dan un no e denki, un no e poti na un ede taki, ei, sowan dei of sowan ten, sowan yuru, sowan neti, mi ben waka sowan presi, sowan presi, èn dati pasa. Of mi ben go na buurman of buurvrouw, of mi ben go na wan vriendin oso, di mi doro tapu a dyari, mi skin gro. Wan sani psa tapu a dyari pe Karen waka go, toch? A dyari abi wan bigi sama san sonten sonten den sma bifo tyari go poti dape. Of sonten a bigi sama na fu a presi dape. Toch? Dan a momenti san Karen waka go dape, dan a piki. Dan a waka kon luku. Wan sonten sonten toch, brada sisa, te yu e go a presi son leisi toch, èn den bigi sama fu yu de na skin, kon taki de na skin, den waka kon anga yu, ma den e opo densrefi taki libisama nanga konfo nanga yorka mu si den. Dan te yu waka go na wan presi, tapu wan sma dyari of pe, dan den bigi sma san de tapu a dyari toch, si, dan den kon luku taki, ei, suma na, san na a konfo disi, èn san a konfo e kon du. Wan sonten sonten, a sma san e go dape, Karen, kan no anu doti. Yu ferstan? Dan den kon luku san Karen e go du tapu a dyari. Èn efu a wan sani san den no wani du tapu a dyari, den o yagi Karen gwe. A fasi fa a o pasa, son leisi, zodra Karen poti en futu tapu a dyari, bam! A dyersi wan sani naki en go nanga baka. Èn den sani san mi e taigi yu, brada sisa, den sani disi na trutru sani san e psa. Ma son leisi, den libisama, den brada sisa, den negeer a sani disi, den no wani teki a pisi disi taki, ei, a dyersi wan sma pusu mi. Èn dan toch den e go ini a dyari. Of dan toch den waka go pe den no waka go. Omdat san ede, wi libisama, un tranga yesi. Of wi libisama, un no e luku. Yu abi a tra sani san de tapu den dyari. Kon un taki na iniwan dyari, toch? Yu abi son leisi wan yorka hankra dape, pe a famiri, den wan san ben de bifo, den wan de bifo wan, poti en dape, sonten leki waktiman. Ma a presi pe den poti en, meki a posu fu en, na son leisi wan ston. Wan ston. Ma a ston beri na ini a gron. Èn dan son leisi a ston wan fraga tiki dape. Yu no san no sabi, toch, brada sisa. Dan yu waka go tapu a dyari, want den sma nodig yu uit of yu sabi wan mati, dan a tyari yu go dape. Dan a kari kon na yu oso. Toch, brada sisa. Ma san na sani, den bigisma fu yu, te den doro dape bam, un taki Robi go na Gili. Ma Gili grangranpapa poti wan yorka dape. Èn a yorka e hanka dape na a ston. a stop osu. Dan san e psa now tu? Yu san no sabi, yu e go, ma te yu doro na plotseling. Yu e firi taki yu, ei. Yu doro na presi. Kon taki na Robi presi. Gili waka go na Robi. Gili doro. Gili poti en futu na dyari. En waka tu step, dri step. Ma na plotseling. En a e firi bun, en skin e hebi. A e taki ma a gersi taki en skin e kon moro hebi. San e psa dape tu, brada sisa? A yorka, toch? A e kon, dan sonten sonten a e test Gili. A e test Gili. Ma den bigi sama, want un sabi yorka na echte toch. Yu sabi toch. En na en sma poti en dape, yu no man du noti. Want en na a basi fu a presi, na en presi. A kan dompu yu, a kan du ala sani. Ma dan Gili now, wan sani taigi en taki, ei, mi pikin, waka gwe, gwe, mopo fu dya. Wan sonten a sani toch, a yorka sani dape. A abi sonten wan fasi san a wani luku fa den konfo fu Gili of fu iniwan sma o reageer. Dan Gili taki taigi Robi taki Robi, mi o gwe. Robi taki, yongu, yu doro pas, ma fa yu e gwe? Yongu, mi no e firi bun, mi no sabi, mi o gwe. Of Gili taki wan lei sani taki, ei, mi kisi wan telefon, mi o gwe. Zodra Gili puru en futu tapu a dyari, Gili de helemaal anders. Helemaal anders. Robi now, a e feni en vreemd. Ma Robi no sabi, sonten sonten Robi no sabi taki na pon, na stompu osu dape. Wan yorka dape, bikasi den sama fu en no taigi en noti abra sani dati. Noti noti. Ma sonten sonten Robi abi a firi taki, ei no. Mi e tan dya tapu mi granmama dyari. Ma mi e firi taki wan sani no de, ma mi no sabi san na dape. Wan sonten sonten Robi e kisi boskopu. A e si a bigiman kande of a uma. A e si a yorka e kon, a e waka lontu. Ma a no sabi noti. A no abi leri. Want dati na san son leisi son brada nanga sisa no abi leri fu a konfo anga yorka. Dan san e psa toch, brada nanga sisa? Ini a sani disi toch, te a yorka wani sabi taki, ei, mi wani meki den sama san e tan dyaso, a famiri disi, san mi de o langa kaba, mus kon sabi now taki a mi hanka dape. Dan gewoon te wan dei Robi wiki wan mamanten, of a wiki wan neti, a sa hari en tyari en go dape. Èn dan son leisi a sani bari tapu, a yorka bari tapu Robi. Meki Robi kon sabi taki, ei, na mi dyaso èn mi o hanka na yu. Want den sani dati e psa. Èn daarom toch, brada nanga sisa, sonten sonten yu go tapu, efu yu e tan tapu yu famiri dyari toch, wan granmama of wan granpapa of yu mama, yu mus altijd aksi san mi mus sabi fu a presi dyaso. A geschiedenis, want a geschiedenis na a belangrijk sani san yu leki libisma mus sabi. Leki famiri. Want sonten sonten, leki fa mi taki toch, Robi no sabi noti abra yorka. Nono. Gili go, Gili firi, a gwe baka esi-esi. Èn dan sonten sonten sma no e go dape na Robi oso. Na oso dati. Den go ma den no e tan. Ma noiti Robi e denki taki, yongu, sanede sma no wani kon na mi oso. Èn te den kon, den kon wan leisi, tu leisi, den no kon moro. Omdat sonten sonten a yorka e yagi den gwe. A no wani den sma dape. Sonten a yorka no wani no wan sma dape. Soso den a famiri. Èn a sani disi toch, brada nanga sisa. Daarom, te yu de tapu wan dyari fu iniwan sma tu, of yu go yuru wan dyari, bai wan dyari of san, altijd waka lontu. Èn altijd luku fini fu a sani de, want sonten, sonten a yorka anka na ston, ma sonten a anka wan bon tu. A kan anka na wan bon. A kan anka gewoon na wan bon tonpu. Èn dan yu mus luku finifini san e psa tapu a dyari, èn san yu e si, san yu e yere. Want den sama fu fosi, èn den konfo, leki fa mi taki, a yorka ben kan ben de dape o langa kba, ma a famiri go tan dape fu robi. Ma ini a heri sani so, brada sisa, iniwan ten yu go na wan presi, no waka zomaar. Omdat sanede, yu abi furu posu fu konfo nanga yorka, san sonten yu o prakseri na wan law sani. No. A wan law wan soso. No. Bika a wan soso pe a de, pe a wan soso de, sonten, sonten wan konfo de dape, san e tan dape leti na en sei. Èn daarom yu mus sabi, son leisi te yu e go na presi, manenge, brada, no pisi zomaar. Aksi altijd pe yu mus pisi. Te yu de na Sranan kondre. Èn pe yu de tapu a grontapu, a no trobi pe. Efu yu mus plasi a dorosei, altijd no plasi zomaar. Want luku, mi o taigi yu wan sani. Leki fa mi taki tu, konfo kan hanka, konfo kan hanka na wan watra, wan prasi kran. Wan konfo ankra de dape tu. Wan pe, a belang, a bigi wan. Kon taki wan fu den bigi wan na peti. Èn sonten, sonten peti, a no ala ten, ma moro furu a bakru de na peti. Sonten a no a bakru wan tu. Ingi. Wan kanu no sabi. Bakru lobi watra. Yu ferstan? Èn dan tu pati drai, a wan wasi. Tu pati drai. A no trobi san yu e wasi, a wan wasi. Un sabi, un sabi. Èn san mi o taigi unu, a peti wan, toch? Mi no e taki abra a bakru no. A peti konfo of yorka san e ankra dape. Èn moro furu den presi dati na fosten presi. Èn sonten, sonten dan den peti dati toch, brada sisa, kande un sabi, ma Para abi wantu peti san lanti ben poti tapu son presi, bikasi watra no ben de, dan lanti ben meki peti. Mi sabi pe wan de. Ma san de tu toch, brada sisa, den konfo san of yorka san e hanka son leisi dape, den ben dape omeni yari, omeni yari, yari, yari. Sonten a no libisma poti dape. No? Want son leisi wi e prakseri taki den presi, kon taki den foto presi, den ben taki foto na ini Paramaribo, Latour, disi dape, wi e taki foto, hè? Un no e taki den pranasi. Son leisi, den fa mi taki, konfo waka go ankra dape densrefi. A no libisma poti den. Dan yu no kon taki, yu no san, yu famiri fu yu kande meki oso tapu a peti de. Want sonten den gebruik a peti, pardon. Dan san e psa, son leisi den bigisma dati, winsi fa, winsi san, toch, den meki den sma san e tan tapu a dyari sabi taki mi de dyaso. Èn dan son leisi a bigisma dati e go na wan pikin, wan granpikin, e abra. E mopo fu a posu go. Ma a no zomaar e go, no, no. Na a tata mus gi en a pasi fu waka go dape. Èn den konfo dati toch, a no famiri konfo, no. Di den a konfo lobi a pikin, a go na a pikin, ma a no go a ogri, a no go aksi den sma sani, a no aksi noti noti, gewoon a go. Èn den sma tapu a dyari toch, tu pati drai kande sowan fu den wan of tu of dri, e si a bigisma. E si a bigisma. Gewoon. Èn dan sonten, sonten a de so taki a bigisma san de na peti, son leisi a no wan, son leisi a tu de ape. Tu. Yu ferstan? Ma wan sani, den sma san de tapu a dyari, den no du noti gi den. Want a no den tyari den go dape. No. No, no. Den no abi no wan verplichting fu du noti. Efu den bigisma, èn daarom mi e taki son leisi a bigisma e go na wan fu den pikin of wan fu den granpikin. Èn daarom dan yu e si son leisi tu, brada sisa, den bigisma disi sa go hanka. Yu kan si en leki na pranasi tu. Den posu pe den konfo de moro furu, na ala sei yu kan feni den. Ala sei ini wan pranasi yu kan feni den posu disi. Ma den, te mi e taki posu, difrenti posu de. Son leisi na moro furu, son leisi na kankatribon, son leisi na kersibon, bontompu, dotiipi. Want wi e meki spotu anga dotiipi pe sma e bron faya. No meki spotu, brada sisa. Yu abi wan konfo san e tan dape. Yu ferstan? Ma mi no sabi a nen. Un no aksi mi a nen. A daarom tu, brada sisa. Un no abi, un no waka nanga wan, mi no e taki wan leigi ede, no, no, a no bun. No. Un no mus si sani zomaar. Te un e go a presi. Te un de a un presi. A no trobi. No si, want yu, èn te yu si en piki, a na belangrijk sani tu. Te yu e arki srefi. Na belangrijk. Na belangrijk. Want sonten, sonten, kon mi no e koti a tori, sonten, sonten tu, yu go a waka, yu go a wan presi. Dan yu doro tapu wan dyari. Yu kari doro tapu wan dyari, toch? Dan a dyari san a doro now, dan wan sani e hari en go taki, ei, go dape, go kon dyaso mi boi. Kon. Dan e si e firi taki a mus waka go na pe, arki bun, brada. Pe wan kraan de, tapu a dyari, wan dyari, kon taki wan kraan ben de dape. Ma kraan no de dape moro, ma wan kraan ben de dape, pe a konfo e hanka, dan yu tyari Karel go. Ma na di Ricardo doro na tapu a presi pe a kraan ben de, a snapu. Dan a e firi taki, ei, mi e firi farlek switi, farlek lobi fasi, farlek tranga. A dyersi mi doro a oso. Son leisi san yu psa tu. Na a bigisma san e waka nanga Ricardo o langa ten kaba. Na a posu fu en dape. Na a posu fu en dape, dati Ricardo srefi no sabi. Ma yere dyaso tu, yu si fa a sani e psa son leisi. Son leisi den konfo e tyari go so pe en oso de. Èn Ricardo kisi someni boskopu fu a presi, èn san e si a kraan tu. Ma di a doro a no si a kraan. Ma a waka go precies pe a kraan ben de. Yu si en tu, brada sisa. Daarom toch, a sani taki posu fu konfo kan de ala sei, kan de iniwan sani. Iniwan sani. Son leisi na bigi sama kan teki wan vorm, en posu sonten na wan vlinder. Son leisi wan tra sortu gedierte tu. Yu abi a, un alamala sabi. Un sabi na a dia. Un sabi na a pingo. Un sabi na a tigri. Un sabi a kaiman. Èn daarom un sabi taki tu, toch, te wi e kisi boskopu toch. Arki bun. Te wi e kisi boskopu toch, brada sisa. Te yu e si presi, dyaroso, wi e si peti, wi e si bon, wi e si son leisi dagu, puspusi. Want son konfo e teki a vorm, son konfo e hanka a den sani dati. Te den kon du son sma ogri, dan yu e si den waka kon nanga dagu nanga pusipusi kon. Yu ferstan? Dan yu sabi taki a sani san waka kon dape a no wan bun sani. Omdat dape a konfo of a yorka e waka na en tapu. Wi si a dagu e sneki tu. Èn un libisma tu. Un no fergiti unsrefi. Un na posu. Daarom son sma no sabi dati den, un alamala na posu fu konfo nanga yorka. A buba disi. Èn daarom tu, brada sisa, te yu go, kon un taki go a Sranan, dan yu go na yu ouderlijke huis go tan. Of yu go a pranasi. Toch? Dan kande fosi yu go, wan wiki, wan tu wiki, wan mun, yu e kisi wan boskopu, yu e si kande wan bon, of sonten yu e si kande, leki mi taki, leki fa mi taki, wan ston posu, wan bon tonpu, toch? Of sonten, sonten yu e si a kran, yu e si a peti, toch? Of sonten gewoon yu e si a dyari. Ma ini a uku of mindri a dyari ope, yu e si wan bangi dape. Wan bangi dape. Dan yu e si san yu sabi, yu e sidon dape, èn a no yu e sidon. Dan yu e si wan lo sma daai lontu, of dri of fo sma daai lontu. Èn dan yu sabi precies taki, ei, a dyari disi, a mi granmama oso. A dyari disi na corona, a dyari disi de. Of a dasi paliwini. A daku a kupresi. A dagu yaba kondre. Èn yu taki, ei no, a pisi sani disi na fu mi granpapa. A sani san mi e si, na mi granpapa. Ma te yu doro now pe a presi pe yu si a bangi, a bangi no de dape. Ma yu no fergiti wan sani, brada sisa. San yu poti a yu ede, a konfo dape. A konfo no gwe. A bon san yu ben si, te yu go, toch, dan a bon no dape moro. Brada sisa, no meki fout. A konfo dape. Sonten a konfo hanka leti a yu. Want un sabi sonten, sonten yu abi sama, takru-ati sama. Toch? Den si wan oso. Dan a oso na owru oso. Ma a oso, sonten wan, tu, dri of fo, omeni konfo e tan ini a oso dape. Den posu na oso. Èn dan son leisi sma e taki kon broko a oso, kon meki wan moro bigi oso, kon tyentyi a sani disi. Sabi san moro furu? Son leisi den konfo e gwe, den go hanka na wan buba. Son leisi den gwe moro fara, den gwe mopo fu a presi. Ma efu na wan pranasi presi, of wan famiri presi, den no e gwe. Den no gwe, den o go hanka na wan fu den libisama fu a bere. Èn den go taigi en taki luku no. Luku san den sma e du na tapu a dyari. Of luku san den wani du tapu a dyari. Luku san den wani du nanga mi oso. Èn den gi a libisma opdracht taki go du so, go du so, go du so, dan yu o si san de. Èn dan tu, brada sisa, un mus sabi a sani disi. Taki den sma fu fosi anga now, want wi alamala, wi lobi taki a sani. Den sma bifo ben ogri, den sma bifo disi, dati, den no taigi un noti. No. Te nanga dei tide, yu abi den sama fu now, fu nownow de, e du a sem sani. E du a sem sani. Èn den lei gevaarlijk. Yu ferstan? Den abi den fasi fa den tyari sani kon poti. Èn mi o taigi wan sani, brada sisa. So un mus sabi a sani disi. No, san mi o bari unu fu a sani disi. Èn mi ben bari unu a sani disi kaba, abra a sani disi, ma san mi o taigi unu tu. Efu yu abi wan dyari na Sranan kondre, of pe na tapu a grontapu, a no trobi. No meki sma poti kon beri sani tapu yu dyari. No meki sma kon poti, taki den o poti tapu tapu yu dyari. No du en. Omdat libisma, den o taigi na wan tapu, ma den no o taigi san na tapu. Èn yu now san ede no e wroko bun, yu no go aksi taki san na tapu san yu e poti gi mi. No? Yu no e prakseri a sani dati. Yu e prakseri yu wani bescherm yusrefi fu libisma. Of fu ogri. Ma san yu no sabi, na a posu san yu e tyari go, san a sma e tyari kon poti dape tapu yu dyari, want a wan posu. No fergiti, a wan posu. Èn a posu o tyari later, of kande baka wan tu yari, problema gi yu, den pikin fu yu, den granpikin fu yu. Èn daarom toch, brada sisa, sonten un mus luku son presi sma no man tan. Of son presi pe yu e si sma e tan, a oso dape, libisma san e go tan dape, den e feti, trobi e psa. A man e fon a frow, a frow e fon a man, of a man e gwe libi, of a frow e gwe. Omdat san ede, na a bigisma, na a konfo of a yorka san dape, a e veroorzaak dati den sani e psa. San ede e du en, mi no sabi. Sonten na atibron e teki atibron tapu den sama, bikasi den sama sa poti en dape, sonten den e luku en. Èn dati, èn ati wan tra sani tu. San e kan pasa tu, sonten a famiri of sonten a sma sa abi a presi, wani seri a presi. A no man seri a presi. Mi e teki pikin water. A no man seri a presi, omdat san ede, a e verwaarloos a bigisma. A e verwaarloos en. Èn sonten ensrefi kande no sabi, ma a abi wan skin firi taki ei, wan a sani san a libisma, a manengre of a uma go poti tapu a dyari, taki a e poti wan tapu gi mi, a wan yorka of na wan bakru. Dan san e psa tu, brada sisa? Yu san e kon baka, of yu san go yuru a presi now. Want sonten den sma yuru presi. Ma den abi den waktiman tapu a presi. Of den abi den sani san den go teki, den sweri. Den tyari go poti dape gi wan presi. Dan san den du? Dan den yuru a presi. Want sonten so den no wani tan dape. Èn furu sma abi presi na Sranan kondre, na tapu a grontapu, pe den, pardon, pe den poti konfo yorka dape. Èn dan tu, brada sisa, te yu go a wan presi, yu go teki wan, yu feni wan oso, of yu feni wan dyari fu bai. Meki altijd yu e go meki kennis nanga a presi. Son sma o taki, ya, mi doro dyaso, mi bai a presi, ma mi no bai yu. Mi bai. Yu no bai mi? No, yu no kan bai mi. Ma na mi oso, na mi presi, a konfo e taki, of a yorka e taki. A yu kon trobi mi, suma taigi yu dati mi bai a presi? Èn dan, te yu waka go tapu a presi, of a oso, yu si taigi yu taki, ei, yu no e firi bun fu a presi. A betre yu libi a presi met rust. Saide? A no trobi san yu o du, yu o kisi presi, yu o kisi problem nanga bigisma dape. Sonten, dan son leisi taki yu e si sma e tyari den pikin go a presi, go sribi. Heri den taki pikin no man sribi. Heri den taki pikin e krei. Krei, krei, krei. Fa yu teki a pikin go a strati, a pikin tapu krei. Yu puru a pikin a ini a oso, tyari en go a wan tra presi go tan, ala sani de bun nanga a pikin. Ma zodra a kon a oso, krei. Te neti a no man sribi, a e krei heri neti. A e bari. Dan san lo yu si san e psa. A enigste fasi fa a pikin dati kan sribi, dan a e go sribi sei en p'pa of sei en m'ma mus hori en. Want sanede? Den bigi sma fu a m'ma of a p'pa e bescherm tegen a kwade, a sani san a e si. Want un sabi toch, den konfo of den yorka, ini ala ten den o kon sori den fesi. Ini ala ten den o kon meki den pikin of suma kon frede. Den o kon sori. Èn te den sori, den no e sori manengre, den no e sori uma, den e sori ala suma na den. Den gedachte fa den e luku. Èn a pikin e si en, èn a pikin e frede. Èn daarom toch, brada sisa, a moro bigi sani. Te yu miti wan konfo, of te yu yere wan konfo de na wan bon, èn yu na fu a bere. Arki bun yere. Yu na fu a bere. Efu yu man, toch, waka go, ma bifo yu go, taki nanga den wan san e libi dape, san sabi abra a bigisma dape. Dan yu aksi den, anga san mi mus waka go, go bari odi gi a bigisma dape. Dan sonten, sonten den taigi yu. Ma sonten, sonten yu kan taki anga yusrefi. Èn den konfo fu yu o taigi yu, luku, a so yu mus waka, anga so yu mus du. Te yu doro dape, du so, du so. Ma te yu go a pranasi, a wan heri tra sani baka, yu mus go na den basya, yu mus go na den kapten, of yu go na den a moro bigi wan fu a pranasi, taki nanga den, taki luku, na a sweri, of na a kromanti, of a apuku dape. Mi wani go bari odi gi den wan tangi, gi wan smeri, fa mi waka. Of mi kan go, mi wawan. Sonten, sonten den o taigi yu taki no. Wi abi go kruderi, èn luku sortu dei un man meki ten dati un alamala e kon, kon anga yu go dape. Want moro furu toch, brada sisa, te yu go na den posu, toch, dati so moro furu sonten, sonten, a wan boskopu yu kisi, a wan sani yu si. Èn yu tyari a sani disi someni leisi, èn den konfo e tyari yu go dape go sori. Go dape. Sonten, sonten, a no de taki na pe a posu de, a konfo dape, hanka na yu. No. Sani, a konfo dati e luku a heri famiri. A kan de wan kromanti, a kan de wan apuku, a kan de wan bakru, a kan de wan yorka. Ma en e luku a heri famiri. En e luku a heri, kon mi aki, kon mi taki disi. En e luku a heri pranasi. Of en e luku a heri bere, kon taki a bere Van der Veer. En e luku a heri bere Van der Veer. Tine, ala sma e luku, ala wan. Èn a no en wan de kande, kande yu a tra konfo tu. Den alamala e meki wan konfo, e luku a famiri, e beskerm a famiri. Dan yu now, a konfo e kari taki kon a oso, kon bari odi. Tyari wan switi gi unu. Dan den konfo e tyari a boskopu kon gi yu, èn meki yu si. Son leisi yu e si en dri, fo leisi, ala leisi. Èn ala leisi taki yu e firi taki, ei, mi mus go a Sranan kondre. Ma sonten, sonten, yu no sabi fu san ede. Bika san ede, yu kisi someni boskopu dati yu no, sonten, sonten yu fergiti, èn sonten, sonten yu no e ferstan den boskopu. Èn sonten, sonten yu no aksi wan sama taki, ei, luku, mi si so, mi si so, ma mi no e ferstan. Yu kan broko en kon gi mi moro ini pikin moni dati mi kan ferstan san e psa. Èn dati na a enigste fasi dati yu kan sabi fa yu mus waka. Want luku, mi o taigi wan sani, brada sisa. A moro gemakkelijk wan fu waka doro a wan posu na den wan san de a prasi oso konfo. Den prasi konfo, konfo. Yu no abi taki yu abi fu go a basi, yu abi fu go a kapten. No, no. Want a prasi toch, na yu granmama, yu granpapa ben abi en. Sonten, sonten, a konfo ben de dape kaba. Sonten, sonten kande yu granma, yu granpa tyari en go dape. Of yu mma of suma tyari en go dape. Yu mma of yu granpa of yu p'pa tyari en go dape. A enigste san yu abi fu du, efu wan sma e tapu a dyari, tan tapu a dyari, yu e taigi en taki luku, yu si a ston postu dape. Mi o go bari odi gi a bigisma dape. Èn a sma san e tan tapu a dyari, sonten, sonten a sabi taki a ston postu dape, wan konfo dape, of wan yorka dape. Èn mi o taigi yu wan sani. Ini wan presi pe yu e tan, efu wan yorka dape, arki bun, efu wan yorka dape, of wan konfo dape, yu o sabi. Efu yu no sabi, yu pikin o sabi. Ini wan sma ini a oso, sonten wan, ten tu of dri of den alamala o sabi. Want un sabi toch, san un no man si nanga un ai, den altijd a lontu. Èn a konfo de altijd a lontu. Èn a konfo meki taki den bigisma fu yu sori taki, luku dape, san dape. Want o dwengi den bigisma fu yu fu meki den sori yu taki, mi dape, mi dyaso tapu a dyari. A mi na basi fu a dyari dyaso, want dati a de. Èn sonten, sonten, a no te yu taki teki wan schade of wan switi sopi trowe tapu a dyari, dati yu e di. No. San yu e du dape, ati yu du a brada. San yu e du dape, yu e teri a bigisma. Winsi a bigisma no e hanka na yu, ma yu e gi en a teri, yu e gi en a respeki. Want sonten, a no sonten, sonten, a bigisma e hori wakti gi yu sondro dati yu aksi en. Un taki a e hori baka gi yu, na sem. Yu ferstan? Dan a no, yu no kon nanga no, mi no e gi a presi noti, mi no poti noti dyaso, mi no, no. Te wan sma kon a yu oso, sonten, sonten, yu no e aksi en efu a wani grasi watra, a wani. A no so? Yu no e aksi en efu a wani wan grasi watra. A san yu go a en oso, a e aksi a sem sani. A di yu doro a mi oso, toch, dan yu kan gi wan grasi watra, toch. Yu kan gi wan switi sopi. Yu kan gi pikin pompeya. Want mi o taigi wan sani, brada sisa. Ala den konfo altijd e wani fu unu. Altijd wan pikin dringi. Moro fu na dringi. Gi wan pikin watra. A no abi fu de taki yu abi fu gi den, yu abi fu go bigi, go du wan bigi uitgave. No, no. Na lespeki san yu abi gi yusrefi nanga nana tata. Na so yu mus abi a lespeki fu pe yu e tan na lontu. A no trobi pe yu de. Want yu no sabi san de a lontu, san hanka na tapu a doti. No, yu no sabi. Sonten yu e abi a firi. Sonten yu e si. Sonten yu e yere. Èn yu e yere altijd furu, ma yu no man si. Dan yu kan ferstan taki no. Disi a no zomaar. Disi no de zomaar. Èn daarom toch, brada sisa, efu yu na fu pranasi, èn a pranasi de, libisma e tan na yu pranasi. Of yu sabi yu granmama, yu granpapa, of yu mama, yu papa abi dyari. Dan altijd yu mus aksi efu posu de tapu a dyari disi. Èn fa yu kan sabi tu, aksi den bigisma fu yu. Taki luku, posu de so, posu de so. Efu posu dape, yu pranasi no abi go aksi, want ini pranasi abi posu. Iniwan, winsi sma no e tan ape, den posu de. Kande den konfo e hanka na ala den, na sama. Ma den posu e tan. A bontompu de, a ston de, a draiston de, a peti de, a kankatribo de, a brambibon de. Ala sani de. Bikasi un mus sabi, konfo e drai baka na den posu baka. Te na buba disi no de, e go a sabana, o go a sabana, kon poti en so. Den konfo e abra baka go na den posu. A no trobi pe den posu de, den gwe baka, a yorka e gwe baka pe a mus, pe a be de. Sabana. Dan a no trobi omeni yari. A no trobi oten. Na ston posu san yu si dape. Na tapu yu granpa dyari of yu granmama dyari. Winsi e bari anga tapu Miriam, san de taa Afrika of taa e libi taa in Sweden. Te a no de moro, a konfo dati e gwe baka pe a kmopo. Te a kisi a pisi fu taki a mus gwe baka tapu wan taa libisama. Of kande bifo a sma, a buba go a sabana, a e abra gwe, kande na wan tra sama. Ma moro furu a e gwe baka na oso. A e gwe baka na oso. Dan e tan wan ten, dan a e gwe baka a wan libisama. Dido, dido, dan wi e si na pranasi tu. Ini ala ten, a no trobi oten, den man e krin a pranasi. Den man e krin den tonpu, den man e krin den bon, den posu pe den konfo de. A ini so fasi te yu sabi a konfo dape, den konfo de a oso, toch? Na te yu tyari wan sama go dape, dan te a sama doro, dan konfo bari en ete. Yu ferstan? Dan yu si en feti anga a bon. Mi no taki feti, a no echt feti. Ma yu si a grabu a bon hori. Èn dan sonten, sonten, dan yu e si den sama e kon, e wasi en sonten anga wan biri, of sonten anga wan jenever, of sonten anga wan champagne. Iniwan sani san a musu gebruik dape a momenti dati. Want a konfo de a oso. A konfo fu a posu de a oso. Of sonten a posu, a konfo san e bari tapu a sama, na a posu fu en dape a e kon a oso kon bari, kon luku a lontu. Èn dan un brada sisa, te yu e firi taki yu mus gwe, a tranga kon ini taki ei, mi mus gwe yongu. Mi mus gwe, mi mus gwe. Mi wani go a oso. Èn dan te yu meki plan, kande 2 yari, 3 yari, yu meki plan taki te mi go a oso, mi o go du so, mi o go du so. Meki zeker yu go du san yu taki yu o go du. Want te yu o kon baka, dan yu no du, yu o kisi a problem baka, yu wani go baka. Kande yu doro tide, tamara yu wani gwe baka. Want yu no du, of yu du afu, libi afu. Ma yu no aksi pardon, of yu no taki anga yusrefi. Yu o kon èn dan a sani o naki yu baka taki yu wani gwe, yu wani gwe, yu wani gwe. Yu no abi prisiri. Èn dan un brada sisa, san mi wani taigi un dya tapu a laste pisi disi taki, posu fu konfo kan de a iniwan sani. Sonten libisama e meki den eigi posu. Yu ferstan? Pe a tyara. Sonten libisma e meki den eigi posu tu. Ma na te den meki en, na a konfo of a yorka aksi den fu du dati. Wakti bun yere. Sonten na a konfo of a yorka aksi fu du dati. Taki meki so gi mi. Ma posu san mi e taki abra, a de wan fu pranasi. Ma dape na famiri e kon na makandra. Den obia sama ini a pranasi e kon. Taki luku, na Apuku of na Kromanti, taki un go so na wan presi. Bikasi a wani kon a oso baka, bikasi sonten, sonten, a no taki sanede. Ma un mus du so, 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 so gi en. Want te konfo e taki, a no e taki ala. Want a no wani meki ala sma sabi en sabi. A no trobi suma. Dan a famiri e kon makandra du. Ma yu abi tra libisma san e go teki konfo of yorka, èn dan den meki den eigi posu de wan. Of den aksi wan sama san tyari den go teki na sweri, mi taki sweri, na sweri, dan a sweri e taki meki so wan sani, meki so wan sani. Dan un poti en so, poti en so. Dape, te mi no de na skin na yu, dan mi e hanka dape. Te yu abi mi fanowdu, teki na a sani disi, dan yu e du so, du so, du so, dan mi e waka kon. Dati na wan libisma san wani en meki. Yu si no, brada sisa. Yu abi tu fasi de, wan libisma, yu abi a tra fasi, na pe a pranasi obiasama, den obiasama fu a pranasi, den bigiwan, den gaanwan e kon makandra, bikasi san taki. Na leki te boskopu doro taki, ei, pranasi mus krin, un mus abi wan prei, un mus du so, un mus du so. Dan dati e psa. Ma ya, dan leki fa mi taki, a abi a trawan now, wan nomo. A bigisma, a sweri e taigi taki, yere no, yu mus prei gi mi tu dei, dri dei. Kari sma kon, meki den kon nyan dringi nanga mi. Meki den kon prisiri nanga mi. Dan yu e si. Ma na tra sani now. Pranasi e bari kondre. Taki ei, pranasi o krin. Dan baka sonten wi o naki dron. A difrenti de. Taki a fasi fa pranasi e wroko, e wroko na a nana tata fasi. Ma wan sama e wroko na en fasi san e meki. Den kan sabi taki dati kan broko ini wan ten, èn a kan tyari fuka ini wan ten, problema kon ini wan ten. Ma wan san pranasi e meki, no man du noti. A de na a kowru na bun fasi. Brada sisa, disi ben de baka a pisi tori fu den posu san de pe konfo e hanka na den. Èn a moro moi wan san mi lobi moro na a peti wan. Omdati dape toch, brada sisa, den bigi sama dape, mi no taki taki na gaani, na leki fa mi ben taigi taki na bigi, no. Ma den bigi sma dati, altijd yu, leki san de ini a bere, o sabi taki, èn o kisi boskopu pe den hanka. Pe den hanka. Taki te yu mus du wan sani gi yusrefi, den o sori yu. Èn dan kon de sonten, sonten taki, efu wan fu den e hanka na yu, dan yu o si a tori dati. Èn dan yu o sabi a heri tori fu den. Fu den alamala. Èn sonten a heri tori fu a bere. So, brada nanga sisa, disi ben baka a tori a konfo na wi sani tide, tapu a sonde baka na disi, vandaag is 2 november 2025. Ik ben niemand anders dan Gino Viant, obiaman Gino Viant, Kantasi obia, lespeki grani nanga sakafasi. Èn dan mi o bari den brada nanga sisa san de tapu a chat ini YouTube of Facebook, nanga ala lespeki nanga, oh, come on, man. Wan sani de niet, wan sani de bun, want mi wani vergroot a sani disi, èn dan meki mi du en, èn meki mi du wan lolo sani, maar mi o proberi. Oh, a sani disi e de weri. O suku tyari en kon saka dyaso, ma e swingi gi mi. Ma in elk geval, mensen, kon luku, mi kan leisi dyaso, ma mi no lobi fa a sani de. San tyari mi gi wan e dati. Kan mi, efu mi du so, dan kan, no, a wani tyari mi go no. Yo, a computer, a sani disi, yongu. Wa. Mensen, even, ya. Mi e suku du. A man meki mi kan meki en bigi, ma a no wani meki mi meki en dwars. Mi update a program even tide en door dati. Oké, no a bun. Oké, dan ga ik helemaal naar boven. Ya, mensen, Eunice Wijnaldum, odi odi. Letitia Gore, odi odi. Sandra Wijnaldum, odi odi. Ivan Fabers, odi odi. Marlon, was het Polino? Polen of Falek, mi no man pronounce a nen. Lucian, is not Lucian, no, is not Lucian, maar in elk geval. Trey Seedorf, maar is Marlon, odi odi, mi taki gewoon Marlon, odi odi, lespeki grani nanga saka fasi, sorry fu dati. Trey Seedorf, groetjes uit, ik luister vanuit Paramaribo. San na a pisi tori disi baka, a computer disi, a no computer na mi, a no, ik moet even stoppen. Ya, vanuit Paramaribo. Miller van der Veer, odi odi. Dape na Zwolle, moeder van der Veer met vader, odi odi. Wendy Baldwin, odi odi. Goedenavond, vrienden en kijkers, odi odi. Ik denk, Wendy had me gebeld vandaag, maar ik kon niet opnemen. Ja, het was zo vroeg, maar ik maak contact heel gauw en ik denk dat, mi denki yu seni wan boskopu gi mi, mi sa leisi den boskopu, dan mi o kon baka na yu, ya. Marcia Santo, odi odi. Duisje Bles Bouta, odi odi. De Vrije Surinamer, odi odi. Eunice Wijnaldum, reply to Wendy Baldwin, odi odi, ya. En dan gaan we naar Orlando Steinbach, odi odi, dape na in België. Fifi Hasselbank, odi odi, brada, lespeki nanga saka fasi. Romana Cairo, odi odi. En dan gaan we naar Meana, Nana, Ama, odi odi, dape na Tata Kondre. Robbie Morgenster, odi odi. Milet Meinas, odi odi. Mena van der Veer weer vanuit Zwolle, odi odi, met vader, odi odi. Fifi Hasselbank, super chat, thank you brada fu a tangi, lespeki nanga saka fasi. Lucilla Banel, odi odi. En Sheila Giti, odi odi, vanuit Suriname. Frans Cairo, odi odi. Florentine Bernstein, odi odi. Jim Lawrence na ini Sranan, no, ini Tata Kondre, Rotterdam, odi odi. Auke Kolen, odi odi. Ricardo Baumgart, odi odi. Brada, mi bel yu ete, esde neti of tra esde neti, yu no piki, mi no sabi, maar tide neti mi no man taki, want mi go na strati baka disi. En ik weet niet hoe lang vrouw mi na strati tide. OG, odi odi, brada Gino, liefde en support vanuit Suriname. Ik werk in het bos en een zwarte opete kwam op bezoek op kamp. A sidon rustig in a bon en ik droom tigri, wat kan dat zijn, alsjeblieft? Nou, fa yu e wroko ini a busi toch, en den e dren abra, yu taki a kromanti. Nou, sonten, sonten, a kan de dati a bigisma e bari tapu yu ede, a kan de taki a dyaini e bari tapu yu ede. Yu sabi toch? Dati, maar efu yu e frei ini yu sribi, yu e go na presi, dati wani taki a opete de. Efu sonten, sonten, a dyaini son leisi e kon, pardon, a no ala leisi a dyaini e sori ensrefi gi en asi, e sori en asi. Ma sonten, sonten, efu yu e dren abra tigri, kande sonten, sonten e waka kon na yu of sonten, sonten e waka busi, dan yu e si en, sonten na dati, maar a fasi fa yu e dren abra tigri, dati wani taki son leisi a kan de, mi no taki 100%, want mi no kon toloku gi. Maar moro furu na dati, efu yu e si en, na dati. Sentya Garden, odi odi. Raoul Kone Verander, odi odi. Diana Hewitt, odi odi. Joyce Telran, odi odi. Ernie Willems, odi odi. Sermano Hiwat, odi odi, dat ik weer in Zuid was en toen ben ik aan het werk gegaan en ik zag mijn vader kijken naar me en toen loopde ik naar hem toe en zeg hem: "Pa, ik ben er weer." En hij zei: "Oké." En toen ben ik naar mijn collega gegaan en ik heb de gegroet en toen vroeg die collega, toen vroeg ik haar: "Collega, heb je een neus voor me?" Toen zei me: "Wacht even, ik kom." En toen is ze weer naar buiten gekomen en zei: "Ja, ik heb een neus voor je, 5 jaar mag je daar zijn." Zo, nou, you know. Kon mi leisi a sani even, a sani is langa tumsi, dat ik weer in Sydney was en toen ben ik aan het werk gegaan. En ik zag mijn vader kijken naar me en toen, en ik zag mijn vader kijken naar me en toen loopde ik naar hem toe en zeg: "Papa, ik ben er weer." En hij zegt: "Oké." En toen ben ik naar mama toe gegaan. Yu go a wroko en yu miti p'pa na wroko pe. Toch? En yu e taigi p'pa taki ai mi doro. Ma sanede yu p'pa de na wroko pe? Dati na wan vraag dape, dan mi e aksi misrefi, hè. Maar, en dan yu go na wan collega. En toen ben ik naar mijn collega gegaan en ik Wait a minute. En toen vroeg die collega dat ik naar huis, maar toen zei ze: "Wacht even," en a go luku ape na oso, taki 5 yari yu kan tan na oso. Mi no man puru wan sani uit a, fa den kari, uit a boskopu disi, brada. Want ini a heri boskopu san mi e si dyaso, yu go a Sranan, yu miti, fa den kari, yu miti p'pa, ma yu p'pa de tapu a wroko pe, dan fa dan? Yu ferstan? En dan now yu go, yu miti wan collega, aksi a collega efu a abi wan oso gi yu. Dan a collega taki wakti, mi e kon, a collega kon baka taki a abi wan oso, mi abi wan oso gi mi. Efu mi luku, efu mi denki go denki kon pikinso, hè. A dyesi taki wan bruya de na ini yu oso. Ini yu oso mi e bedoel yu skin, hè. A sani de san mi kan luku, san mi kan taki now de taki yu de wan bruya anga yusrefi. Yu ferstan? Want yu e miti p'pa, yu taigi p'pa dati ai mi doro baka. Dati wani taki yu gwe wan fasi san yu no musu gwe, en dan yu kon baka, yu taigi p'pa ai mi doro baka. Yu p'pa, yu kan si leki a basi fu a oso fu yu. Ma dan now yu e suku a oso. Ma sanede yu e suku a oso? En sanede yu e suku a oso tu, dati wani taki wan sani no de ini yu oso bun. Of dati wani taki wan, yu lasi oso. En yu oso na yu skin. Toch? Dati wani taki san mi o taigi yu, toch, brada. Luku san yu psa ini yusrefi. Fa yu e tyari yusrefi. San yu e du. Want dati na a bruya san mi e denki san e psa nanga yu, daarom yu kisi a boskopu disi. Ya? Jela Gorendobach, odi odi. Vrienden vanuit Amsterdam, fijne uitzending, dankjewel. John Crawford, odi odi. Yvette Royer, odi odi. Zeg, Mano Hiwat, ik heb gedroomd over een heel grote slang die in een boom was en ik ging door in die boom en ik ging plotseling kleuren veranderen. Maar er waren kinderen daar en gooiden stenen naar die slang en plotseling veranderde die slang van kleur en de boom verdween. Hè? En de boom verdween in de helft en ik heb gezegd, sani de. Brada Semano, mi anga yu taki. Want den boskopu san yu e seni kon gi mi, hè, den de pikinso fromu pikinso, san mi no man sani, hè. En a dyesi wan bruya de ini yu oso. Leki fa mi taki na fu boskopu san yu tyari kon. A dyesi wan sortu bruya bruya de. Yere? Semano, brada Kimi, a no a wiki disi, ma volgende week taki mi bel yu, ya? A bun, want a wiki disi ben ik een beetje bezet. A bun. Sylvia Saimo, odi odi. Dankjewel. Johnny John dape in Arnhem, odi odi. Respeki grani nanga saka fasi. Albert Pinas, odi odi. Ofa brada, fa ala sani e go. Regilio Wellington dape in Rotterdam, Willy dape anga zoon, odi odi. En Nita Koning, odi odi. Sermano Ido, ik heb gedroomd dat ik weer in Su was en toen ben ik, brada, mi leg a pisi dati uit. Ma leki fa mi taki, mi anga yu taki, dan mi o bel yu, ya. Rosa, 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 odi odi. En dan hebben we Romano vanuit Suriname weer, odi odi. Albert Pina, brada, ik heb over u gedroomd. Maar ik wil die droom met u schrijven. Niet schrijven, niet hier schrijven, kunt u me als u contacten wanneer u tijd hebt. Nou, mi o bel yu a wiki san e kon, maar seni wan bericht baka gi mi tapu WhatsApp, dati mi sabi dati mi bel yu, ya. Sranan Uma, odi odi. Fa e go, mi bigisma, langa un no taki. Un yere taki mi e kari Sranan Uma mi bigisma, omdat na a lespeki en a sma disi owru moro mi tu. En na a lespeki, a grani saka fasi, daarom mi e taki a bigisma. Yu sabi a bigisma, un kan Un kan taki en ini ala sortu fasi, un kan vertaal en ini ala sortu fasi. Andy Cairo, odi, odi, Dafu Rinaldo, dape na Sranan kondre, odi, odi. Dankjewel, brada. Odi, odi, fa ala sani. Mi beli toch, brada. Brada, ma yu taki wan, mi yere wan sani. Wan dame bel mi fu Sranan, taigi mi wan sani. Ma mi o aksi efu a de so of yu sabi. Ya, a bun. Ma mi o beli a wiki disi. Yo, yu beter, odi, odi. Ya, ma mi kon a teken dati. Ya, Jane M, wat kan het betekenen wanneer je droomt over muizen in het ouderlijke huis en je probeert ze dood te maken? Nou, yu e dren abra muizen, muizen na. Nou, a enigste sani san psa toch, san mi kan si dya ini a pisi tori, wan muis, muis, no wan sma, wan muis, muis ini den oso toch. Dati wani taki taki a oso, a ouderlijke huis, wan probleem de na ouderlijke huis, leki fa mi taki taki. Konfo de tapu a dyari, konfo de ini a oso. Dati wani taki, wan bigisma wani sori wan sani taki, kande a no yu bai kisi a boskopu taki, a presi doti, a oso doti, a dyari doti, dan yu abi fu bel den sma fu a ouderlijke huis taki, hei, san e psa tapu a dyari, san e psa ini a oso. Ya, a bun, lespeki grani nanga saka fasi. Brada nanga sisa, disi ben de baka a program Akomfo na wi sani, ik ben u nanga Gino Vian, obiaman Gino Vian, Kantasi, Kantasi obia, vandaag is zondag 2 november 2025. Titi e bari un alamala wan bigi odi en we zijn terug volgende week met het programma Akomfo na wi sani. Brada nanga sisa, un hori rekening ete nanga mi, want drukte, drukte. En ik bel iedereen die ik moet bellen, maar een beetje, wat ik taki, een beetje geduld met mij. Ja, altijd un abi geduld. Altijd mi e aksi unu fu abi geduld nanga mi. En mi stel het op prijs dat u abi geduld. En ik doe alles wat ik kan doen. Dan mi kisi wan boskopu, dan mi wani leisi a boskopu so net, maar a verdwijn. Dati mi scherm. Maar in elk geval mensen, ik kan alles wat ik kan doen en terugbellen. En mi beantwoorden un berichten, ja. Dati so, dan mi e bari un alamala wan bigi odi, wan switi odi, wan switi bakana, wan switi meti, wan switi mati fu un man tapu a grontapu disi. En un sidon, den wan san de na ini, no de na Sranan kondre, un teki en moi rustig. En efu un wani go dringi wan orsyari, un wani go smoko wan sigara, of un wani dringi wan peper watra, un go du en, en kari a Nana Tata odi, kari Nana Tata en bari odi. En gi en grani, en gi en respeki, en gi den bigisma fu yu a respeki en a grani. En bari den, dati den sama san ben de bifo, bifo, mama sei, papa sei, gi den a grani, gi den a respeki, en meki den sabi taki wi alamala e prakseri den, en gi den a tangi, a grani, den wan san snapu bun en du bun gi a famiri. Ya, mensen, odi, odi!